Sir, iti manipud iti dating nga gundaway, iti record tayo ti Bureau of Fire Protection ket adan ti 19 nga imay nag-apply iti nga aglako iti paputok kada iti mapasungad nga baro nga tawen ket dati 19 ti monitor mi ket kasla hambay si mangpet iti tagilako da nga kuan kasi isu ti requirements amin once nga si mangpet dagiti tagilako iti aglako ti paputok ket mapan na bisitahin man inspeksyonen ti Bureau of Fire Protection tapno makita dagiti safety iti nangis dili storage ti paputok tangamin tapno maliklikan apo ti pinagkaroon ti uram no kasta nga digiti nakaimbak nga paputok kadigiti pagtaingan mo no bodega nga nakaipanan na digiti. Okay. Awat ti monitor the set nga nangilibet nga nagisirek iti paputok iti probinsya particular ti syudad ti Loac. Kadigiti kataon pa na monitor tayo nga nagisirek maliban lang no ada digiti nagilibas sa tangamin ada digiti agdon kukapay nga online ni pinag kwadang awmot pa prove tayo nga digiti kita ada digiti na ipastrekan iti syudad ti Loac. Sir, tibiyang ti Bureau of Fire Protection ano digiti guidelines or alagaden para kaditi aglako iti paputok, sir? Dati guidelines base ti ada iti Fire Code of the Philippines ket dapat ada digiti first aid fire protection equipment wano digiti nakadram nga danom ken ada digiti no smoking sign kada iti lugar nga pagtagilakwan ken tay no testing tangamin digiti muna nang i-check tayo no pa tapno no ma-comply tayo DJ safety ti pagtagilakwan iti paputok. Okay. Mensahe sir kaligiti business owner kaligiti taglawod paputok na iti rumbeng surutin at tamang handang agsalungasing kaligiti paganurutan sir. Digiti agtagtagilako apo ket halos digiti nag-renew ta isu damat laeng digiti adati permit na idi last year ket sa pelakumata surutin da DJ ada iti guidelines iti Bureau of Fire Protection ken no sangpet digiti tagilako dan ipakamuda iti Bureau of Fire tapno makita mi ken ma-inspect mi no di anto nga lugar iti pangimbakan na kaditi tagilako da tangamin delikado dito no han nga makita ket amo tayo met nga ti paputok ket no nang rugi dito ket narigat tayong lapidan iti pinag putok na ken pinagwaras na so ipakamuda laeng dapat ada digiti nakasagana nga first aid fire protection equipment wenno mangimbak da iti danom tano kas pagarigan ada digiti karon ti spark ket immediately nga ma-adapt digitoy ken isumat talaga ti requirements iti Bureau of Fire Protection. Sir, ano digiti bawal nga may lako nga paputok nga kumpiskaron digiti law enforcement dumakadbalis. Bali ti digiti may detakkel unay digiti na adunay ti ken nadagsen sobrang ti katakkel na nga paputok digiti bawal ngem iti pinagkumpiskaran ket iti biyang ti PNP no kada ito yan agasis kami lain so laing ti committee PNP. Okay.